kaham kwrwng khai nogo thangdi. Je chini sikla rokno ang sanai, especially je chini tabuk sikla rok drugs bai kubulwi tongnai rok, ang borokno sanai, drugs chawi nijini jibono nosto ta khlaidi. Borok munuisu wngkhe chini mwtai rok chwngno mo langma ri rohorkha. Borok munuisuni enjoy khlaidi. Drugs hai manwino, phekjana hai manwino chawi nijini jibono kundi nosto ta khlaidi. Second, tei kaisa kok hwnkhe, je chwng malkhung chaloknai rok, bike chaloknai wngthun, gari chaloknai wngthun, chini especially sikla cherai rok, baksa baksa helmet thubya, over speed, speed ni limit o tongya, belai high speed o bike chalogo. Abo hai khe bo kwbangma chini sikla rok langma chowi tongo. Ang borokno bo koinai, nokni o langma, nokni o jibon no haino magna ta rohordi. Borok munuisu wngwi mwtai rok rohormani, borok munuisu wngwi no enjoy khai thangdi hai si. Nokni o langma no bike accident o thwiwi, drugs chawi thwiwi, abo hai khe magna ta khlaidi. O kokno kwchana muchungo. Paithago muchungno sanai, chini Baba Goria chana hinwi bo phaiya, nungnai hinwi bo phaiya, chini dida le kha khlai hima bono naina se phaio. Paithago mono kok kwchanai, norok jotono enjoy khaidi, kaham kwrwng khe nogo kiphil thani, ani barasa kok samani, orono paikha.